My name is Oscar Arriagada. I'm the trade representative of ProChile here in Montreal. So first of all, I would like to say that I hope you enjoyed the two previous sessions of this week, where we review the business opportunities in Toronto tech ecosystem, also the legal and tax implication when opening an office in Canada, also how to raise capital in this country. For this, I would like to thank my colleagues in Toronto for putting this together. And then for you guys, in case you missed the previous session, don't worry, they're going to be available soon on YouTube. So please make sure to follow us on Twitter. I'm going to put it on in the chat box later, our Twitter account. And like that, you can be updated on our different initiatives that we have prepared for this year. Well, today in our last session of the three-part series, we are going to learn how to grow your startup in Montreal. So today's event is going to be focused on presenting Montreal tech ecosystem for the Chilean delegation attending Collision in the first place, but also for all of you with intention to expand your business in Canada and be part of this exciting tech ecosystem. The key topics we are going to address today is, first of all, there is an overview of the Montreal city, its tech ecosystem and how it works, main player, talent pool, operating costs, incentives, etc. Also, how to set up your business in Montreal and gain presence. The startup ecosystem in Montreal, and then services offered by Montreal International, who is the main partner for today's session. Montreal International, we're going to see more in details, but in general, I will say that is the institution working for the economic development of the city of Montreal. So for this, we have two distinguished speakers. There is Laurence Fouquet-Langlais, who's the Director, Business Development, Foreign Investment, America. Sounds long, so please, Laurence, how are you? Please, if you can share a few words of your job at Montreal International. Thank you very much, Oscar. Bueno, muchas gracias. Muy buenos días a todas y a todos. Hoy vamos a hacer esa presentación en bilingüe. Entonces, yo voy a hacer una primera parte de la presentación en español, en castellano. Pero, y mi colega... Laurence, discúlpame. No, era más bien para saber de tu función en Montreal International y después presento a Cedric. Vale, perfecto. Y bueno, solo quería precisar esto, que vamos a hacer una presentación mitad y mitad. Y entonces, bueno, me presento, mi nombre es Laurence Fouquet, yo soy directora de Desarrollo de Negocios para Montreal International y cubro el territorio de las Américas. Entonces me dedico más especialmente a apoyar a las empresas extranjeras que quieren explorar la posibilidad de expandir sus actividades en Montreal. Montreal International es la agencia de desarrollo económico de la ciudad de Montreal, bueno, de la región metropolitana de Montreal. Entonces apoyamos tanto a las empresas como a las startups, como también a los trabajadores y a los estudiantes que quieren venir en Montreal. Amazing. ¿Quieres presentar a Cedric ahora? Yeah, I'm going to introduce to Cedric, who is the Director in Business Development, Entrepreneurship, and Foreign Investment as well. Cedric, if you can share a few words of your job at Montreal International before giving the floor to you guys. Yes, definitely. Thank you, Oscar. So around 3 years ago now, we also got the mandate, on top of Laurence's mandate, we got the mandate to help international entrepreneurs, international startup ecosystems, connect also with the Montreal ecosystem and those who want to come and set up here, also to help them connect with the local ecosystem. So it's been my job for the last 3 years. Now you'll see after, in my part of the presentation, I'll show a bit the startup ecosystem here in Montreal with the network of incubators and accelerators, which we found to be crucial for the international startups who are looking to have success internationally, and in our case, in Montreal. Amazing, very cool. So before giving the floor to our speaker, I would like to say we are going to have a Q&A session at the end of the program. So please don't hesitate, use the Q&A session. And for this, I would like to introduce my colleague, Laura Riguto, who's going to help us today with this section. And then also don't hesitate, you can write them in Spanish and Laura is going to translate them into English and then pass to the panelists. So also finally, before giving the floor again, as I said before, don't worry, all the presentations that you're going to see today, they're going to be shared shortly after this session. We already have all your emails because of the registration process, so don't worry to share that email again. So this is for me, I'm going to be in the background. So please, Laurence,
te doy el pase para que puedas continuar con la presentación entonces. Muchas gracias, Oscar. Bueno, perfecto. Entonces vamos a empezar con una, si funciona, vale, con una pequeña video de Montreal para que se puedan tener una idea de cómo es, de cómo es la ciudad y la calidad de vida, y bueno, que así puedan ver por sí mismos cómo la pasamos en Montreal. Our city is unique. It buzzes with creativity. It beats to the rhythm of its own success. And we're here to make sure our metropolis, with its rich history and promising future, shines on the global stage. We are Montreal International, the investment promotion agency for Greater Montreal. We hold the keys to this region with infinite potential, opening every door to investors, entrepreneurs, organizations, professionals, and students around the world. With the strength of our network, we're here to support you in building connections, forging collaborations, and bringing your projects to life. We're here to show you all the city has to offer. From aerospace, VFX, and artificial intelligence, to video games, life sciences, and health technologies, we know our metropolis by heart, its hidden gems, its needs, and its endless possibilities. Our mission is to share with you the assets that define the region's identity, its cosmopolitan energy, its safe and open culture, its strong purchasing power, and above all, its quality of life that's known around the world. So welcome home to Montreal. Bueno, como lo pudieron ver en la video, Montreal es una ciudad muy diversa y activa. Para darles un poco más de contexto, el Gran Montreal cuenta con 4.3 millones de habitantes, y esto en 82 municipios. Como muchas metrópolis, Montreal es muy multicultural. El 23% de su población ha nacido en el extranjero, y eso sube a un 34% para la ciudad de Montreal. En cuanto a su economía, Montreal ha conocido el mejor crecimiento económico de Canadá en 2018 y 2019, y bueno, en 2020, con el apoyo de Montreal Internacional, la región metropolitana de Montreal atrajo a 2.300 millones de dólares de inversión extranjera directa. Según las previsiones económicas del grupo financiero Desjardins, que es uno de los más importantes aquí en Quebec, el PIB real crecerá de un 4.5% en Quebec, un nivel superior al promedio canadiense y al de Estados Unidos. Y bueno, en cuanto a la ubicación, solo para darles una idea, Montreal está a 90 minutos de vuelo de Boston y Nueva York, y a menos de una hora en coche de la frontera con Estados Unidos. Pueden ver más o menos en el mapa dónde se ubica. Lo siento que el mapa no es tan preciso, pero bueno, era para darles una idea. Es importante saber que también, gracias a su ubicación, que es muy central entre Europa y Estados Unidos, Montreal es una puerta de entrada al 60% del PIB mundial. Gracias al TIMEC, al CETA, al TIPAT y a otros 12 acuerdos de libre comercio que están en vigor, Montreal tiene acceso directo a 1.500 millones de consumidores y a un PIB combinado de 50 billones de dólares, que representa eso, como le he mencionado, a un 60% de la producción mundial de bienes y servicios. Me gustaría también destacar que solo Canadá tiene acuerdos de libre comercio con todos los demás países del G7. Y que, bueno, según el reporte del Banco Mundial, que se llama Doing Business 2020, Canadá es el lugar más fácil para iniciar un negocio en el G20. Uy, perdón, me he saltado. Ok, muy bien. Montreal es también una ciudad muy atractiva para los estudiantes, y eso no por nada. Es la capital universitaria de Canadá, que cuenta con 11 instituciones universitarias y 60 colegios mayores. Tiene alrededor de 320,000 estudiantes de enseñanza superior, de los cuales más de 200,000 son estudiantes universitarios y 35,500 estudiantes universitarios internacionales. Cada año, más de $1.000 millones están dedicados a la investigación universitaria,
y sobre todo Montreal fue elegida mejor ciudad estudiantil de las Américas 2 años enseguida, en 2018 y 2019. No solo Montreal atrae a estudiantes internacionales, pero también a trabajadores y a empresas. Montreal es como le he mencionado, una ciudad muy multicultural y diversa, y esto también es el último secreto de la fuerza de nuestro talento, es que es multilingüe. Estas estadísticas, de hecho, me gustan mucho porque siempre la gente tiene un poco de miedo de venir a hacer negocios o invertir en Quebec por el tema del francés. Y bueno, de hecho hay dos preguntas que siempre vienen por parte de latinoamericanos, que es el frío y el francés. El frío ya regresaremos sobre el tema, pero bueno, el tema del francés, como lo pueden ver, bueno, obviamente sí que el francés es el idioma oficial de la provincia de Quebec y que sí lo hablamos con mucho orgullo, pero hay que saber que la población de Montreal es bilingüe por la mayoría y multilingüe en un fuerte porcentaje, perdón. De hecho, hay más gente que habla inglés en Montreal que en Vancouver, con 2.5 millones de residentes que hablan inglés, es decir, que es un 9% más que en Vancouver. Tenemos también el 55% de la población que es bilingüe, que habla francés e inglés, frente a un 8% en Toronto y a un 7% en Vancouver. Y finalmente tenemos un 20% de la población que domina 3 o más idiomas, frente a un 4% en Toronto y un 3% en Vancouver. Ahora vamos a echar un ojo a Montreal y a sus sectores de actividad. Montreal es un líder mundial en sectores de alto valor añadido. Durante la presentación de hoy me centraré en 6 industrias específicamente, que son la inteligencia artificial, el desarrollo de software, fintech y servicios financieros, las industrias creativas, es decir, los videojuegos, animación y efectos visuales, y ciencias de la vida y tecnología de la salud, y finalmente transformación de alimentos y más que todo la tecnología agrícola, AgTech. Entonces, en los últimos años, Montreal se ha convertido en uno de los centros de inteligencia artificial más importantes del mundo. Una de las razones de esto es el hecho de que uno de los padres del aprendizaje profundo es un profesor de la Universidad de Montreal, que se llama el doctor Yoshua Bengio. Esto llevó a la creación de varios centros de investigación dedicados a la inteligencia artificial aquí en Montreal, como Ivado y Mila, que son dos de esos centros, y también hizo que Montreal ahora tiene la mayor concentración de investigadores en aprendizaje profundo y aprendizaje reforzado en el mundo, porque, los profesores atraen a estudiantes y así se creó el hub que tenemos aquí de investigadores. Con esto, obviamente, muchas empresas internacionales decidieron abrir laboratorios en Montreal, como Facebook, Microsoft, Google, abrieron laboratorios dedicados a la inteligencia artificial para poder beneficiarse de este ecosistema que se creó, gracias, obviamente, a la existencia de tantos investigadores. En este contexto, también el gobierno canadiense eligió a Montreal para albergar el llamado Scale AI, que es un superclúster dedicado a financiar la investigación que aplica inteligencia artificial a la cadena de suministro. Pero también Montreal tiene un sector tecnológico muy fuerte, como pueden ver, especialmente en respecto al desarrollo de software. Montreal se encuentra entre las 5 ciudades de Estados Unidos y Canadá con la mayor concentración de puestos de trabajo en tecnología. La ciudad cuenta con más de 179,000 trabajadores que laboran en más de 5,000 empresas. De estos 179,000, 72,000 trabajan directamente con desarrollo de software. Y uno de los factores que explica la fortaleza de ese ecosistema es el hecho de que Montreal tiene los costos operativos más bajos en Canadá y Estados Unidos, en las grandes ciudades de Canadá y Estados Unidos, para el desarrollo de software. Y esto sumado a un incentivo fiscal que está disponible en la provincia de Quebec, que puede llegar a un 30% de
rebaja o de reembolso del gobierno sobre los salarios de los desarrolladores. Perdón. Luego entraré más en el detalle. Un poquito sobre la fintech. Las fintechs y los servicios financieros también son otro sector muy importante aquí en Montreal, que se encuentra entre los 7 centros financieros más grandes de América del Norte, con más de 3,000 empresas. Tenemos aquí en Montreal 150 filiales o sucursales, de instituciones financieras, 3 de las cuales tienen su sede en Montreal. Además, Montreal actúa como una especie de plataforma regional para apoyar a las actividades de líderes mundiales en América del Norte, como Morgan Stanley, BNP Paribas y Société Générale, que son las dos últimas que son bancos franceses, y Morgan Stanley, que es de Estados Unidos, como saben. Bueno, quiero destacar que, por ejemplo, Morgan Stanley está en Montreal y BNP Paribas igual, con lo que llamamos un centro de costo. Para aprovechar el incentivo fiscal, hacen el desarrollo de software en Montreal. Morgan Stanley cuenta con casi 2,000 empleados en Montreal, casi todos desarrolladores que están trabajando sobre el desarrollo de software. Además, eso de contar en Montreal una creciente comunidad de fintechs como Lightspeed y Nuvei, que son 2 unicornios que entraron a la bolsa en los últimos años. No he hecho una diapositiva especial, pero también me gustaría destacar el tema del ecosistema de ciberseguridad, que está muy interconectado con los sectores de inteligencia artificial, de tecnologías y obviamente con el sector financiero. Es un secreto bastante bien guardado en Montreal. El ecosistema se ha desarrollado desde hace 2 años, diría. Tenemos también una concentración importante de investigadores en el tema de ciberseguridad en Montreal. Y bueno, aprovecho también para mencionar que para cada sector de los cuales estoy hablando, tenemos un perfil industrial muy detallado en nuestro sitio web, que es montrealinternacional.com. Les mandaré el sitio web en el chat luego. Pero si quieren más detalles sobre cada ecosistema, tenemos este perfil muy completo que pueden bajar en el sitio web. Entonces, sigo con los otros ecosistemas. Entonces, hablamos un poco de videogame, de videojuegos, que Montreal tiene un sólido ecosistema de industrias creativas en general. Estamos entre los 5 centros mayores de videojuegos en el mundo. Tenemos el centro más grande de Canadá. Tenemos en Montreal más de 140 estudios que cuentan con más de 15,000 profesionales y es un ecosistema muy completo y diverso que se ha formado desde los años 90, cuando Ubisoft decidió abrir una sucursal aquí en Montreal, que hoy cuenta con más de 4,000 personas. De hecho, en este momento el gobierno de Quebec decidió, para atraer a Ubisoft, crear un incentivo fiscal específicamente dedicado para esta industria de videojuegos. Es un incentivo fiscal que puede alcanzar hasta el 37.5% de los salarios de los trabajadores elegibles, y es un incentivo que es reembolsable. Como todos los incentivos fiscales en Quebec, son todos reembolsables. ¿Eso qué quiere decir? Quiere decir que aunque la compañía, la empresa, no tiene que pagar impuesto al final del año, porque se estructura, como le he mencionado, el tema de Morgan Stanley, porque se estructura en un cost center, aunque la empresa no tiene que pagar impuesto, va a recibir un cheque al final del año fiscal por parte del gobierno del número del incentivo fiscal que le corresponde. En este caso, en la industria del videojuego, puede llegar hasta un 37.5% si se desarrolla un juego en francés. Si se desarrolla solamente en inglés, es un 30% de los salarios de los trabajadores. Volveré más en el periodo de preguntas sobre el tema de incentivos fiscales. Si tienen más preguntas, si quieren más detalles. En el momento, bueno, sigo con la otra industria, que es la industria de animación y efectos visuales.
Mucho gracias al ecosistema que tenemos ya de videojuegos y también de desarrollo de software, Montreal se volvió en un centro muy importante para la industria de animación y de efectos visuales. Aquí entonces pueden ver se hicieron efectos especiales de éxitos globales como Game of Thrones, Star Wars y más recientemente como la película que no sé si han visto, pero una película animada de Scooby-Doo que se estrenó el año pasado, fue hecha casi en totalidad en Montreal. Bueno, luego pasamos a otros sectores que son más, que pueden parecer más tradicionales, pero también que se benefician mucho del ecosistema de tecnología, y es primero hay el ecosistema de ciencias de la vida y de tecnologías de la salud, que está creciendo mucho en Montreal. Bueno, ya estaba existente el ecosistema tradicional más de ciencias de la vida, pero todo el tema de tecnologías de la salud está creciendo un montón y ahora nos encontramos entre los 6 más importantes de América del Norte. Más que todo porque es un ecosistema muy interconectado y que incluso tiene una fuerte conexión con el ecosistema de inteligencia artificial. En este sentido, además existe un proyecto que se presentó recientemente para la creación de una zona de innovación que reagrupará estas 2 industrias que son la inteligencia artificial y el sector de tecnologías de la salud. Agrupará las empresas privadas con los centros de investigación, eso con fondo de gobierno. Finalmente, el otro sector que se benefició bastante de la tecnología es el sector del procesamiento de alimentos y de la tecnología agrícola. En Montreal, bueno, tradicionalmente Quebec tiene un sector fuerte en el procesamiento de alimentos debido al acceso a productos agrícolas de alta calidad y también debido al acceso a la electricidad, especialmente a la hidroelectricidad, a un costo muy competitivo. Además, contamos con varios centros de transferencia de tecnología de suma importancia para el fomento de la innovación. Sobre todo les quería llamar la atención hacia la zona AgTech, que es una zona de innovación que se lanzó aquí en la región metropolitana de Montreal el año pasado. La zona AgTech es la primera zona de innovación de clase mundial de Canadá dedicada a AgTech y bioproductos vegetales. Este centro reúne a empresas privadas, productores agrícolas, startups, centros de investigación, universidades, capital de riesgo, actuando como aceleradora de startups en AgTech. Además, ofrecen un espacio físico para el coworking y también laboratorios para las empresas que se instalen ahí. Entonces, su objetivo es de impulsar a las empresas en AgTech, aumentando la producción agrícola y reduciendo el impacto de la producción agrícola en el medio ambiente. Termino con mi retrato de sectores, pero solo les quería enseñar un ejemplo bueno, de algunas empresas internacionales que se han instalado en Montreal en los últimos años. Como lo pueden ver, son todas empresas que se benefician de los ecosistemas fuertes que tenemos aquí. Entonces son todas empresas en sectores tecnológicos. Y bueno, pueden ver más o menos, eso es solamente un retrato y hay mucho más, pero era para darles una idea. Entonces, esto me lleva a hablar un poco de la reserva de talento disponible en Montreal, que no vamos a mentir, una de las razones mayores por las cuales las empresas se instalan en Montreal es también por el talento disponible. Como pueden ver, nuestra reserva de talento se compone de varios talentos de alto nivel, que sea talento directivo y profesional, talento creativo y talento tecnológico. De hecho, Montreal tiene la mayor concentración de empleos tecnológicos en Canadá, un 70% más que la media canadiense. También el área metropolitana de Montreal tiene la 5ª mayor concentración de empleos tecnológicos entre las mayores áreas metropolitanas de Canadá y Estados Unidos. Como lo sabemos, como lo he dicho, para las empresas tecnológicas
talent is the new gold, es decir, que talento es el nuevo oro, y esto explica también el éxito de Montreal. Las empresas que vienen en Montreal contribuyen también a alimentar la fuente de talento que tenemos ya en Montreal, que proviene de 3 fuentes ya, es decir, el talento local, los estudiantes internacionales que eligen quedarse en Montreal y los trabajadores extranjeros también que eligen a Montreal para establecer su familia. El otro motivo por lo cual muchas empresas extranjeras han invertido en Montreal es por los costos operativos que son muy atractivos y los varios incentivos que existen. De manera general, operar una empresa cuesta menos en el Gran Montreal que en cualquier otra gran área metropolitana de Canadá y Estados Unidos. Hay más de un 26% de ventaja en costes de media para los sectores de alta tecnología, y pueden ver sobre la pantalla que los porcentajes pueden ver los porcentajes de ventaja por industria, que pasa de un 23% de ventaja para el procesamiento alimentario a un 32% de ventaja para la industria de inteligencia artificial. Esto debido también a que los espacios de oficina están también disponibles a precios muy competitivos en comparación con casi todas las grandes ciudades de Norteamérica y Europa Occidental, con una media de $30 americanos por pie cuadrado en el centro. En la área metropolitana de Montreal también hay el salario más bajo de Canadá y Estados Unidos en cuanto a talento tecnológico, con una media de $75,000 canadienses al año. Esto se debe obviamente a que el coste de la vida es también más bajo, pero también a, como lo he mencionado, a que existe un incentivo concedido por el gobierno de Quebec que puede reembolsar a las empresas hasta el 30% de los salarios de sus empleados que se dedican al desarrollo de software. Aquí pueden ver un poco los programas de los incentivos que existen. No voy a detallar cada uno en detalle, pero que sepan que, también toda esta información está en nuestro sitio web, y que con mucho gusto, si luego tienen preguntas sobre un incentivo en particular, lo podremos contestar Cédric y yo en el periodo de preguntas. Lo más importante que hay que tener en cuenta aquí es que hay diferentes incentivos para varias industrias. Entonces, es decir, que cada industria tiene su propio incentivo, o casi. Hay incentivos para el desarrollo de software, para los videojuegos, para la producción de películas y para los centros financieros. También existen otros programas para financiar los gastos de investigación y desarrollo, así como la formación. Quebec es la provincia con los programas de investigación y desarrollo más generosos de Canadá, con un total de casi el 30% de los gastos que pueden ser reembolsados. Ahora, ¿cómo hacer para abrir una sucursal en Montreal? Bueno, primero hay que saber que la provincia de Quebec es muy business friendly, y que Montreal Internacional existe precisamente para acompañarles y para hacer que este proceso sea lo más sencillo posible. Para hacer negocio en Canadá pueden elegir entre incorporarse bajo la ley de Canadá o bajo la ley de cada una de las provincias. La mayor diferencia que existe entre la ley de Quebec y la ley de Ontario, por ejemplo, o la ley canadiense, es que para registrar una empresa en Quebec no hace falta tener un socio canadiense. En comparación, la ley canadiense y la ley de otras provincias, como la de Ontario, por ejemplo, obliga a las empresas a tener un 25% de propiedad o al menos un socio canadiense en el consejo de administración de la empresa, lo que, como le he dicho, no es el caso en Quebec. Entonces, eso es mucho más fácil para las empresas extranjeras que quieren abrir una filial. Pueden incorporarse solamente con los mismos socios que tienen en Chile, por ejemplo. Pueden abrir la filial aquí con los mismos socios. Para este proceso de incorporación necesitarán un abogado. Cuesta más o menos alrededor, depende mucho de la estructura legal que eligen, pero diría que cuesta más o menos entre un $3,000 canadiense hasta un $5,000
depende de los abogados, de la oficina de abogados que eligen. Montreal Internacional está estructurado de tal manera que, aunque somos una organización sin fines de lucro, contamos con socios privados, cuyos son casi todos los proveedores de servicio en Montreal, entonces que son abogados, contadores, agentes inmobiliarios, bancos, son todos socios de nosotros, y nuestro papel es realmente actuar como concierge corporativo, más o menos. Entonces, es nuestro papel de ponerlos en contacto con las mejores personas para su proyecto de expansión en Montreal. También nosotros contamos con un equipo interno de asesores en inmigración y podemos apoyar con la pedida de permiso de trabajo por si quieren trasladar, por ejemplo, a empleados desde Chile hacia su nueva sucursal en Montreal. Nuestros servicios son todos gratuitos y confidenciales. Como le he mencionado, somos un organismo sin fines de lucro. Entonces, que no duden en ponerse en contacto con nosotros, porque realmente somos aquí para ayudar. También contamos con un equipo de economistas por cualquier datos necesitarían, y con un equipo de comunicación que puede apoyar, por ejemplo, con el anuncio de su apertura en Montreal, para hacer ruido alrededor de este evento, para generar negocios y facilitar tal vez el reclutamiento. Contamos también con equipos de reclutamiento que hacen reclutamiento para las empresas que tienen ya una sucursal en Montreal. Les podré hablar más un poco en el periodo de preguntas, pero tenemos un sitio web, un nuevo sitio web que permite a las empresas de Montreal de poner sus anuncios de sus puestos en el sitio para reclutar. Finalmente, la última, pero no menos importante razón por la que Montreal es un gran lugar para invertir es que sin duda tiene una muy buena calidad de vida. El Gran Montreal tiene un coste de vida más barato que casi todas las grandes ciudades de América del Norte, de Europa Occidental, de China y Japón. El Gran Montreal ofrece un mayor poder adquisitivo gracias a una vivienda barata, los generosos subsidios familiares y como por ejemplo la guardería infantil, que es muy asequible. Aparte de ser la segunda mejor ciudad para millennials, Montreal tiene Universidad de la Atención Sanitaria, las tasas de matrículas más bajas de Norteamérica, y es un vibrante metrópolis cultural con más de 100 festivales y 70 museos. Además de ser muy estable políticamente y fiscalmente, Montreal es la ciudad más segura de América del Norte. Tiene la tasa de homicidios más baja entre las 20 mayores áreas metropolitanas de Canadá y Estados Unidos. Es una ciudad por la cual se puede pasear con total tranquilidad a pie o en bicicleta, utilizando los numerosos carriles bici o con lugares públicos muy animados y un centro de la ciudad muy frecuentado de día y de noche. En conclusión, para mi parte es definitivamente un gran lugar para vivir y también, para comer. La calidad de vida de Montreal es un secreto muy bien guardado y sí, creo que tal vez el frío ha ayudado a mantenerlo en secreto, pero también el mayor secreto es que, y tal vez Oscar podrás comentar, pero el mayor secreto es que se vive igual de bien en invierno, disfrutando también de la escena deportiva, cultural y culinaria, tanto adentro como afuera, aunque en invierno, ahora un poco menos con el tema de COVID, obviamente, pero como lo decimos aquí, no hay malas temperaturas, solo hay mala ropa. Entonces, yo termino mi parte con eso y paso la palabra a mi colega Cédric. So, Cédric, the floor is yours to talk about the startup ecosystem. Thank you, Laurence. So, as I was explaining earlier, we got the mandate 3 years ago now to help support the international entrepreneurs who are looking to come and connect with our ecosystem, with our startup ecosystem. So just to give you an overview first about our startup ecosystem here, really since 2015, 2016, there's been a significant increase, if we can call it even scaling up of our ecosystem.
whether it's in terms of incubators, accelerators. We've seen more and more incubators and accelerators get created and in different industries, right? So it's not just tech generalist incubators or accelerators, but some in AI, in fintech, in creative industries, etc. So also in terms of investments, our startups have been raising more and more investments here in the ecosystem. So Toronto is known to be almost twice the size of Montreal in terms of population, but our ecosystem is significantly more competitive than that, like it shows in terms of VC investment, in terms of VCs that are based in Montreal. 4 out of the 5 most active, 6 out of the 10 most active also ecosystems in Montreal, in Canada, in the VCs in Canada are based in Montreal. Laurence, if you can change the slide. So Montreal is not only a place where the startups are getting created, it's also where startups are able to scale and raise significant amounts. Like we can see here on this slide, Montreal founded startups that have raised over the last 16, 20 months significant amounts of money, whether it's Sonder, Element AI that got acquired recently by ServiceNow. We also have Hopper that is in the travel industry that is doing extremely well. And other ones in the medtech industry like Repair Therapeutics. That's okay. That's okay. So then after that, in terms of branding of our ecosystem, in 2019, the Quebec government and the city of Montreal came together to decide to give the mandate to create some kind of a hub for and a branding for the Montreal startup ecosystem. There was created Bonjour Startup Montreal. You can go on their website, Bonjour Startup MTL, where you will find a lot of information regarding the startup ecosystem, the VCs, different events. Right now, all the events are virtual, so you can definitely connect to an event and connect with the ecosystem, even though the borders are closed. We also worked with them on creating the startup ecosystem mapping. So this is an incredibly useful resource for entrepreneurs and startups who are local, but also the ones who are on the international, who are looking to quickly look at the size of the ecosystem and see which are the different organizations that are present, whether it's from the present in the terms of funding, in terms of incubators, accelerators, etc. So here are some of the leading startups that we have in Montreal. So like Laurence was mentioning earlier, in terms of ecosystems that we have, in terms of AI, finance, creative industries, etc. Those ecosystems that have developed for the big companies, for the investment sides, for also Montreal companies that have raised and grew significantly, while on the startup ecosystem also, we have a very interesting next generation of startups that are scaling, that are growing in these different industries in Montreal. So we'll go over a few of the different incubators and accelerators now that we have in the city that are industry focused or specific. Now, as I mentioned earlier, what we've seen in Montreal, and also talking with international ecosystems, when startups are looking to open up an office, move, find clients, etc., in another city, in another country, joining an incubator or joining an accelerator is essential. It's crucial for their development. So why is that? Because first of all, they don't have the means, they don't have the money or the power or the marketing team behind them like big companies have when they come and open an office in a different city. They're able to quickly get the office up and running and moving. A startup will need to connect faster to the ecosystem, to a network of investors, of mentors, of potential clients. And joining an incubator or joining an accelerator kind of gives them that stamp of approval.
So here I'll be talking about the ones that are maybe more interesting for you guys. Now, Datapreneur and Nextr are more for early stage startups. The Santec one has a really interesting program. They're backed by an engineering school in Montreal. So the Santec is an incubator and accelerator specialized in B2B deep tech startups. So they have different cohorts in AI, in medtech, etc. The one in AI is run in partnership with Thales, which is a large French multinational. We also have the incredible chance of having Techstars here in our city in Montreal. So Techstars, based in Boulder, Colorado, and they have multiple accelerators around the world. Their only specified accelerator in AI, specific in AI, is based in Montreal. It's been running for quite a few years now, and the applications are open. So if you're interested in joining that kind of accelerator, they not only open up a network of local mentors and investors, but obviously the Techstars brand. So you have all that international mentorship that is provided. In terms of Creative Destruction Lab, there's focused on deep tech AI startups in Montreal. They have a few chapters around the world. And how they function is they get a network of mentors, VCs, industry experts, scientists, PhDs, etc., who come and mentor and coach these startups for an event, during an event of 1 day a month, 1 day per 2 months. Usually the startups would travel to Montreal for that occasion. Obviously now everything is done virtual, but they have an amazing program. And at the end of the cohort that runs a few months, they bring all the startups in one city, in Toronto, since that's where the head chapter is. And they bring a lot of investors who look to invest in deep tech startups. There's also finally AXE-IA, which is an initiative of CDPQ, one of the biggest funds available here in Quebec, and the MILA, which is the research center in AI. So they came together to offer support for startups and scale-ups who need either to access through the CDPQ network or also to access talent researchers that are available in the MILA. In terms of the creative ecosystem, we have a few industry-specific also supporting organizations in these in the sector. So the first one is the MT Lab, which is the touristic lab for the creative for the touristic industry. So the key players in Montreal in the touristic industry, so Air Canada, the Palais des Congrès, a few festivals, the hotels, the cluster of the touristic industry, Tourisme Montréal, came together to create that hub of innovation where they want to get close to the solutions and the development of new projects that are related to their ecosystem. So that's an amazing news. Another one that has been created also recently is Zoo, which has been founded by Guy Laliberté, which is the founder of Cirque du Soleil. So after he got out of Cirque du Soleil, he wanted to contribute and create that next generation of creative industries, entrepreneurs, startups, scale-ups, support them. So he created Zoo, which is related to everything tech development in the creative industry. So it's not necessarily development of video games or movies or etc. It's more about the technology that is being developed to enhance, to revolutionize the creative industries. The third one that we have here is Gameplay Space, that is run by Jason De La Roca, which is known worldwide in the indie gaming industry. He has his co-working space and accelerator for video game studios. La Piscine, they have an amazing program for international startups in the creative industries also who are looking to quickly validate their startup, their model, validate the market within 2 to 3 weeks. They have small bootcamp programs where they can connect quickly to potential clients and see if there's a fit or not for their solution in the local ecosystem. And finally, Cabinet Créatif, which is an initiative of the city of Montreal. It's really to see how the city can work with and through its network to help those startups based in
Montreal. In terms of collaboration and support, there's funding different organizations to fund whether it's game development through tax credits or also the development of new content, new multimedia content like the Canadian Media Fund. They have a few projects, programs related also to prototyping. So that's a really interesting program there too. So in terms of fintech ecosystem, Montreal, in terms for the startup ecosystem, has a really complete ecosystem of support for these startups, starting from programs like FinTech Cadence that is more, let's say, pre-incubation and incubation, also offering courses for people in the tech industry who want to familiarize with fintech, with the fintech ecosystem and what does fintech means. And they also have incubators for startups, going through different accelerators like Holt, that is a VC-backed accelerator. So they invest in your startup, they accompany you for a few months. The high majority of their cohort is international startups. They've had a few startups from Latin America join their cohorts in the previous years. And their biggest strength is really their network of mentors that are across Canada, across USA. They're heavily connected with the big players there. There's also Desjardins Lab, which is a cooperative here in Montreal, kind of like a bank, one of the biggest actually in the country. So they have their innovation lab and they have their program called Startup in Residence, where they accompany startups who would potentially have a solution that they could use internally or also for their clients. They accompany them during a few months to see if there's any potential fits. And Station FinTech, which is the finance cluster, backed by the finance cluster Finance Montréal, they also now announced a new accelerator into their program, and they also have that co-working space where you can benefit from being set up there and being connected to all these big banks, big corporate finance players in our ecosystem. In terms of investors, the ones that are specific to the fintech and VC side, fintech and insurtech, is Luge Capital and Portage, that are also, Luge Capital is based also in Montreal. I'm seeing the time pass by, so I'll try to go faster now. In terms of, for everything related to life science, District 3, backed by University of Concordia, have a biotech cohort, biotech accelerator. Santec, as I mentioned, have a medtech cohort. And then we have CTS, CQEB, and Admare, which are more related to the development, drug discovery, or also molecule/vaccine discovery program. So it's really more on the life science side. In terms of collaborators and supports, what's interesting is now the university center hospitals have been more and more trying to connect with the startups and try to see what kind of collaboration could happen there. So they're trying to get more and more startups involved into their hospitals. And we have a really interesting set of investors in that specific industry, whether it's Amorchem, Artem, TVM Capital, or CTI also. And in terms of clean tech and intelligent mobility, a few different programs also available here in our city. TrajetM, which is more for earlier stage, backed by Polytechnique Montréal. One interesting one is the SIAMIL, which is an incubator and accelerator located on the island of Laval, which is in the suburbs of Montreal. So they have a partnership with the city of Laval, which is, I think, the third largest city in terms of population in Quebec. And so they have access to all that open data from the intelligent mobility, from the bus, from the metro, etc., the subway stations, in order to tackle the challenges, tackle the problems, so that startups have the data to be able to do that. Santec, as I mentioned, also takes intelligent mobility startups. And finally, EcoFuel, which is focused on clean tech. They're backed by Cycle Capital Management that you see down there in terms of investors. They're the largest VC fund in clean tech across Canada, also based in Montreal.
And EcoFuel are also now running a cohort in the agri-tech sector. Like Laurence was mentioning it with the Zone AgTech, they have a partnership together now to run also agri-tech cohorts. So finally, a list of major events that are happening in Montreal. Obviously, the World Summit AI happening this month. There's also, in terms of if you want to connect with the startup ecosystem, usually there's Startup Fest that happens in July. It's an outdoors event in a very festive environment happening in July, the month of festivals in Montreal. It's a very festive environment, as I was saying. So you could be chatting with a CEO of a bank in shorts and T-shirts, and he's also in shorts and T-shirts. So it breaks that barrier of, you know, wearing a suit and being very corporate. So it's an awesome event for that. And we also have different events, as you can see here, for different industries or verticals happening across the year. So that was it on my side. I think we have enough time, yes, for questions. So if you have any questions after the call, feel free to take a screenshot here of our emails, or you can also ask with the responsibles of the delegation. They would probably share our information. You can also add us on LinkedIn and ask us directly. Thank you for your time. Okay, Oscar, would you like me to go ahead? Did you have some words? Well, it was a lot of information, first of all, and thank you, Cedric and Laurence, for this. I hope it's going to be useful for the audience. I see that the numbers are quite stable. So, yeah, I have a couple of questions, but I'll let you go, Laura, first of all, with the questions in the Q&A, and then probably the answer is already there. Okay, great. Thank you, both of you. That was a lot of information. That was fantastic, actually. So one other question. First question was to if they could get your contact information. So I'm glad you addressed that. Thank you very much. We can also put your email in the chat. We'll just grab it from that last slide. So not a problem there. I had some questions, and I really like the slide that you had with the steps to setting up in Montreal. That was fantastic, like just step by step. So there's a question similar to that, and I'm not sure, you could maybe just in your best estimate provide a breakdown on some of the setup costs in general terms. You know, I know not specific. So somebody was asking, you know, what are the setup costs, monthly operating costs, just in a general idea of maybe banking fees. Could Cedric or Laurence, might you be able to answer that? I can go ahead. I think I mentioned a little bit about the incorporation cost. More or less, it goes between, let's say, 2,500 to 5,000 Canadian dollars, more or less, as well. It depends on the legal structure of your company and how you want to set up. Then for the let's say the operative cost, it depends on of your vertical as well, and it depends if you want to have an office, if you want to be in a co-working space. But I think, Cedric, maybe you can share with the audience the story of this startup from New York that decided to actually come to Montreal to take advantage of their the money they raised, because they realized it was more advantageous for them to come to Montreal. I don't know if you want to say a few words about that. It could give them maybe an idea about the difference in the cost. Sure. So, like, there was a slide related also to the development of innovation, and that startup raised a significant amount of VC money in New York, and they realized, well, if they stay and hire in New York, that money is going to last them around 12 to 18 months because of the salaries and etc., the cost of renting the office and everything. And they decided to come to Montreal instead, open an office here in Montreal, and they were able to triple their runway. So instead of that money lasting 12 to 18 months, it's over 3 years now, with the different, as Laurence was mentioning on one of the slides,
combining different credits, different innovation programs that are available here for startups. Now, obviously, the monthly cost of running a company depends on the scale of the company, right? If you have 2-3 employees versus 5 versus 10, there's some costs that go higher with that. But we could share, I guess, with Oscar, we could share the presentation after with information. And we also have different decks giving you some of the monthly costs of rental, hiring an accountant, etc. In Montreal. That would be fantastic, actually. That's great. And I did like, when you mentioned about the, the reimbursement of 30% of tech salaries, and that's great. Great information. So another question, you mentioned the company, with respect to the United States. So one question I have is if you can talk a little bit about the pros and the cons, or the advantages, disadvantages of setting up a subsidiary in Montreal and then billing U.S. clients. Are there additional taxes you might have to pay, or if in fact there might be a tax advantage? So that was one question that we had. Do you want to go ahead, Laurence, or I go? Go ahead, yeah. So in terms, what's interesting, what I find, and maybe Laurence can also add after for startups, companies coming more from Latin America. But what I've seen so far is the United States love working and doing business with companies in Canada. When it's coming from not just Latin America, but what I've realized from Europe and all, on that side, they might be a bit more, not cautious, but they don't know necessarily Europe and how their way of doing business and how it works there also. So probably the same thing with Latin America. So they always prefer when they see that it's a company that has an office in Montreal and they'll be served, let's say, from Montreal versus from other parts of the world. Now, in terms of taxations and all, there's free trade agreements. So there's Canada, I think it was mentioned on one of the slides. We have free trade agreements with all the countries from the G7. So there wouldn't be any customs to be paid or etc. And then after that, in terms of taxes, purchase taxes, etc., well, it depends from state to state. And also we can't necessarily go in detail about selling to different states because it varies on their side also. Right. That's true. That's true. And just in terms of transactions, are there any requirements that those transactions have to be in Canadian dollars? I'm assuming that, your transactions for your corporation could be in US dollars. It was just one of the questions. Yeah. It doesn't change anything. And there's a lot of companies that are set up in Montreal and that have clients in the US. That doesn't change anything. There's a very strong relationship in between Canada and the US, and it has never been a problem to do business in between the two countries. Yeah. Whether you're located in the US and you do business in Canada, or whether you're located in Canada and you do business in the US. Right. We often say that we like to use, we suggest that companies use Canada as a springboard into, the United States or into North America, and you're saying use Canada as a springboard into Europe because it's a little bit more friendly to kind of get rolling, get your feet wet, and expand into other markets. So that ties in quite nicely. I'm going to pass it over to you, Oscar. I see that some questions have come in just recently while I've been listening to the answers to the questions. So Oscar, I'll let you ask your questions, and I'm going to scan the Q&A for if there's something else that I can ask to Cedric and Laurence. Sure. Thank you, Laura. The question I have is more also, let's say, generally speaking, of course, but from a company coming from Latin America and then looking at, Canada, and in this case in particular, Montreal, what could be your advice in terms of, the do and don'ts that they have to, what could be, what could have more chance of success when they're thinking about establishing it, especially in Montreal?
what kind of mistakes they had to avoid? Well, I can go first, Cedric, if you want, and then you can maybe add up. I would say that the most important thing when you want to consider doing business in Montreal, it's to have a precise plan of what you are planning to do, basically. But because most of the time, companies in Latin America in general, they do a lot of things. So they not only focus on one thing, but they're not specialized on just one thing, but sometimes they do a lot of things, and they want to come to Canada and they want to reproduce this model. It's important to understand that in Canada and in Montreal in particular, the companies are very specialized to one type of thing. And I'm thinking, for example, in let's say visual effects. People, maybe companies in Latin America, they will do 2Ds, 3Ds. They will do different types of visual effects. Whether in Montreal, it's going to be only 3Ds or only 2Ds. So this is also something important to take into account, that you need to focus on really what you want to do and to have your business plan ready. This is one thing. The other thing is to understand the business culture. And I will say, and I'll be super transparent with you, the business culture in Montreal is very different from the rest of Canada and from the US. We are very Latin in a way that we really appreciate developing a human relationship with the person we do business with. So it's important to come to Montreal, well, when you will be able to, obviously. Now it's a little bit complicated, but it's important to develop this trust, this relationship. It's how it works in Montreal, and that is also why we have a very strong collaborative ecosystem, is because people know each other, they know they can trust each other, and this is a particularity of the Montreal ecosystem, I would say. Cedric, do you want to add something? Yeah, and if I can add, I think for also I see it for startups or companies from around the world coming here is just to add on what Laurent said, was focus. Your clients here, when they're, if you're pitching to them, they're going to look at your website. If they see that you have a lot of products, a lot of sectors, and you're a team of 10, 15 people, they're going to say, okay, whoa, they do too many things. For sure, they're not experts in one specific matter or one specific field. So in Montreal, in Canada, and I think just in North America in general, and I say that a lot also for European companies, European startups here, they want to see you focus. You can't be developing a solution for, let's say, the aerospace industry, the med tech industry, and let's say the creative industries, and you have a team of 5 to 10 people, and you're pushing all three channels at the same time, full force. You have to focus on one of them. That would be my thinking related to that. Amazing. Thank you for that. Specialization is something that we heard before, and then it's something that probably we have to keep pushing to our companies in Chile in order to have better approach to the Canadian market, and in this case to Montreal. I don't know, Laura, you have more questions? I do. Actually, I have an interesting question about pilots. So it was specifically on video games and the video games industry, but I'd like to open that up to just how do you feel in terms of suitability to do pilots in Montreal with Latin American companies? So one of the questions, I'm kind of combining two questions. One was just the perception, maybe some, social factors, are pilots very well received, from, all over the world, not specifically Latin America? And maybe, Laurence, if you can talk about Latin America, is it easy to run a pilot? Is it easy to collaborate with an institution or government for some of these pilots? Sorry. Yeah, well, we have a lot of different programs that allow companies to run pilots with institutions here in Montreal, with universities, with research centers, for example. We haven't
got into much details about these programs, but let's say, for example, there's one very interesting program for companies actually that is called Prompt AI, which is a program that subsidizes collaborative research. We're really focused in Quebec in general, but mostly Montreal. We're really focusing on collaborative research. So we are really enforcing this idea of putting together companies like the corporate world with the research world. So basically this program Prompt AI, what they do is they subsidize a program up to 70%, I think, to a collaborative research program. So you have to be a company that is going, it could be a foreign company, for instance, that would, for example, partner with another local company and with a research center. And together they will have this collaborative research project that could be subsidized up to 70%. The idea is really to increase the collaboration in between different members of the ecosystem. So yes, we do have a lot of these possibilities. And I was mentioning Prompt AI, but we have other programs. We have MyTax, for example, that is, you might have heard of it if you were attending the Toronto session, but it's also available obviously in Montreal. It's really, really to enforce this idea of encouraging the companies to work with the research world, basically, in Montreal. Fantastic. That's great. Can you just remind us, because there were a lot of questions about video games, can you just remind us what the incubator was? I think you mentioned it earlier in one of the slides, the main incubator for video games. For the video game development, we have a gameplay space. I can add the link in the chat. There's another one also being developed that is not ready yet for international startups, but I will post the links in the chat right now. Thank you. Thank you. Sorry, Laura, for interrupting, but talking about video games, and please allow me to say this in Spanish, so just to go faster. Para todos aquellos que tengan proyectos relacionados con las industrias creativas, comentarles que tenemos un programa en ProChile que se llama Chile Connected, que está en proceso de postulación, después les podemos mandar los datos, y que va a ser en 4 sectores, toca videojuegos, animación, documentales y música. Está orientado a toda América del Norte, por supuesto Estados Unidos y Canadá van a estar ahí, y para la sección de videojuegos no les puedo adelantar muchos detalles, pero les puedo decir que vamos a trabajar con un mentor. Pero perdón, se me olvidó explicar un poco de qué se trataba Chile Connected. Chile Connected de este año va a ser un poco distinto para aquellos que participaron el año pasado. Este año va a ser un trabajo de mentorías con empresas que van a ser seleccionadas a través de este proceso de selección que les decía que está abierto en este momento en la página web de Chile Connected. Se van a seleccionar 5 empresas, con ellos se va a hacer un trabajo de mentoría y después va a finalizar con un trabajo de reuniones B2B. Entonces, como les decía, videojuego está incluido en estos sectores. Vamos a trabajar con alguien que es reconocido internacionalmente dentro del medio ambiente de videojuegos. Va a ser él que va a hacer la mentoría y también las ruedas de negocio, así que invitarlos a todos a participar. Voy a poner también ahí la página web en el chat para que la tengan, y como les decía, para todos aquellos que están con industria creativa y también específicamente con videojuegos, yo creo que va a ser muy interesante participar. Eso, Laura. Perdón por la interrupción. No, that's a perfect segue. That's fantastic. I think the rest, I think I'm going to cap the Q&A, Oscar, myself, because the rest of the questions I've just put in the chat, both emails for Laurence and Cedric, because some of the questions are very specific to programs, what programs are available. And I know that in an hour, you can only say so much and your slides were so complete. So I think the next stage is for attendees to review, perhaps listen to this again, review the slides, and then contact you about specific programs or specific initiatives, incentives. So I think we'll just leave the Q&A. Thank you everyone for those questions. But I think we'll have to leave the Q&A here. Yes, thank you again. And then also in Spanish, desearle mucha suerte a todos
a todos quienes participarán ahora en Collision, a los que también quienes nos acompañaron en estas 3 talleres que desarrollamos esta semana, a completa disposición de ustedes, cualquier cosa que necesiten. Y bueno, que nos sigan, como les decía, en nuestro Twitter. Tenemos más actividades durante el año, así que para que estén ahí atentos a las sorpresas que se vienen. So, thank you, Laurence, Cedric, Laura, amazing as usual. So, see you next time. Thank you, everyone. Bye-bye. Bye-bye, thank you. Bye.